Bang Romi juga. Lagi ngapain Bang Romi? Kopi. Selamat menyaksikan video ini. Tata. Tah. Oh. Di mana? Dinya tak semua. Mawa. Besi Allah obey. Oh, emang aja kopi. Ulin. Ulin, lah. Ulang ngaret wae, Bos. Atuh. Tiet. Kita ulin dulu, teman-teman ya. Mohon maaf bila sedikit bergetar, kameramennya beda ini. Soalnya GoPro-nya belum pinjem dari Asaka ya. Halo Asaka, gimana? Sehat? Kang Abid juga. Gunung guys, Gunung Wayang. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi bersama ekspedisi. Kali ini ekspedisinya bukan ekspedisi, tetapi sekaligus jalan-jalan. Dan kita kedatangan bintang tamu spesial, tapi gak pakai telur. Siapa dia? Ya, ini ada di film pendek titik-titik sama di Wahaji si Jangkung enggak? Yang belum nonton? Yang belum nonton boleh ditonton, ada di bawah. Atau bisa klik video yang lama. Deskripsi. Nah, video lama. Nanti disematkan di deskripsi. Ya, bisa nanti. Oke, kita gas meluncur ke lokasi. Mau kita kemana kita? Apa aja? Pokok itu. Kado itu. Hah? Pokok itu tuh. Bang Odet. Kita selamat datang. Bang Odet menebak Bang. Hah? Menebak. Tuh eta nih. Tuh Bang Odet. Wawancara dulu Bang Odet. Siap. Iya. Ayo tuh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Rekaman rekaman. Ya, mau ekspedisi dulu ya. Episode 2. Wawancara dulu sama Odet. Siapa yang ada Romi? ada Bang Romi juga. Lagi ngapain Bang Romi? Ngopi guys, ngopi. Liar gula, pek di dia. Kan liar merenti imam ya. Kemarin kan anak lain. Ya. Mau ikut? Oh, siap. Wawancara lah sih namanya Det. Wawancara. Sini dulu, ngobrol. Pesan-pesan buat para penonton. Kumaha? Si arek Kumaha? nanti. Jadi ini wisata apa? Wisata Curug 3 Ya. Berlokasi di Jayanegara, perkebunan teh. tutup hari apa? Buka heula atuh. Oh, buka. Buka setiap hari. Ya. 24 Dari jam jam. berapa? 24 jam. 24 jam. 7 dari jam. Jam 7. Dari jam 7 sampai jam 5. Kalau Teman-teman nanti alamatnya dikasih sama editor di bawah ini. Cek aja di bawah ini. Cek. Nanti siapa tahu ada bingkisan dari Bang Odet ya. Iya. Ya. Naon wae engke lah eta mah surprise. Selamat menyaksikan video ini. Selamat menyaksikan video ini. Langsung Kang Hordi. Oke nah. Kopi itu dibungkus plastik heula. Ya. Kan meta kapna ya kap teh ieu. Kap. Kap apa di liga? Tema eta heula ieu mah teh di soraan teh ning. Soraan. Hah?
Turkan tadi tihana kopi. Si eta mah ngajuru si duduk mah si kebok mah. Tadi sedikit lupa ya. Jadi pokok sedikit. Jadi yang mengelola di sini siapa? Kalau di sini pengelolanya itu Bah Amu sebagai ketua paguyuban. Dan untuk tiket masuknya? Untuk tiket masuknya per orangnya 10.000 sama parkir 3.000. Jadi totalnya 13.000. 13.000. Anda bisa menyaksikan keindahan Curug 3 tahun. Terus ya enak nanya ke Bang Rumi. Oh, kadeo. Baru pindah. apa? Bang apa? Ya, Bang kenalan dulu. Namanya Kudu kenalan ya, Bang Rumi. Ya, ini pemain film ternyata ya. Ketemu ini Main film. curugnya. Wajis Jangkung ada, di Jejak Bayang ada. Kene doma ngasilkeun duit atuh daripada si jangkung. Maraban orang. Oh kakak duit aja duit aing mah. Gak tahu gua juga nggak nyangka ternyata dia menusuk dari belakang. Banget. Tapi sebagai pengelola juga ya di sini. Alumni apa? Di sini. Udah berjalan berapa tahun? Berjalan udah 3 tahun di sini. Alhamdulillah udah 3 tahun. Ya, Mang Beng. Banyak suka dukanya pasti ya. Pasti banyak rintangan lah yang harus dijalani. Tapi tetap semangat. Insya Allah semangat ya. Terima kasih Bang Romi udah menyempatkan diri. Saya lanjut ke lokasi ya. Siap. Video nah. Siap. Baca kemana Pak ya Tete? Dikit dong. Let's go. Akam sih macam ya, tapi kok ya? Akam sih anak kampung sini. Oh. Babil cepetan. Coba beneran apa ibarat itu? Coba sebentar mana beli ulik. Ya, ulik kenaikan harga. Kak, sempat beli kopi, guys. Kopi apa itu? Masih belum nyampe ya guys. Sambil menuju lokasi bisa melihat juga pemandangan sekitar. Biasanya sama admin Iqbal disorot ini ya. Ya jangan tembak manuk, apalagi manuk pinik ya. Karena manuk ini adalah manuk Abadi. harmoni. Oh guys, sudah terdengar suara sungainya ya. Ya, kalian sudah bisa mendengarnya? Apakah kalian mendengar sungai? Nah, itu suara sungai. Untuk kalian yang pengen request cerita film pendek bisa apa? Nanti kita buat insyaallah. Saya hubungi admin. Genrenya bisa ditulis di komentar. Genrenya bebas, mau apa aja. Jadi kita garap. Pembunuhan boleh? Jangan pembunuhan, nggak boleh. Ada Om Romi sama Om Odet itu. Oh iya sudah terdengar. Point of view kalian di perjalanannya. Wow. Nanti kita ibak. Ya, kalau lebaran gimana ibak? Fill me out with your smile.
Now the sunshine brings the light. Fill me out with a flame. I will let you in this game. Take me out when I'm down. 'Cause with you I'm safe and sound. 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 I'm safe and Halo, balik lagi. Kita ada di pos. Istirahat dulu sebentar ya. Dan lihat. Langsung musik ya. Kopi dulu bentar. Lanjut kita mandi. Ini apa namanya? Nanti bah? Nanti. Pak. Foto kita yang difoto. Oh batur na. Ya di orang. Iqbal mana mah? Mana ya orang tuh? Kopi dulu, guys. Jadi udah nyampe, kebetulan hari ini gak ada siapa-siapa, jadi bisa mandi.
Videonya langsung asli dari pegunungan, teman-teman ya. Pegunungan mana? Gunung Salak. Salak. Dari atas turun ke bawah. Seperti aku ke kamu. Dari mata turun ke hati. Iya. Ikan, akan ditangkap oleh Bim. Akan ditangkap oleh Bim. Akan ditangkap. Wah, apa itu? Wah ini. Wah. Jadi liburan di kamari. Ada masalah hidup. Mantap. Bagaimana setelah berenang di Curug 3? Wow, rasanya segar, bugar, sehat. Mantap. Bagaimana? Segar tidak? Kesan-kesannya, wah, setelah bekerja seharian datang ke sini mantap. Pokoknya liburan datang ke sini mantap. Worth it. Walaupun sekarang 13.000 agak mendung juga ya, sayang sekali. Gitu. Mantap pokoknya. Bisa menikmati curug ini. Ayo, apa datang? Ayo. Sekarang kita mau kemana? Pulang. Oke, sekarang kita pulang ya. Perjalanan pulang yuk. Karena sudah sebentar lagi mau hujan. Ya. Ayo orang wih lebutna padagna. Ayo. Gas. Soalnya, Bang. Cara hewan deh, tak? Hewan apa? Coba. Ini mana kan? Serangan guys. Ada suara. Jangan. Ada suara aneh nih. Ya. Naonnya? Wah, ini kan. Tah. Tah. Oh, dingin. Dibuka dianya tah. Naonnya? Ada lauror. Maksud macan. Tadi tuh. Wah, Orang deketin si Bimang ini. lagi video tadi. Di mana itu? Didinya tak suka sama semua. Ini. Ciri kemana? Gede. Oke, teman-teman. Ada kalkun. Orang penting lu, aslinya kameramen heuh. Ayam hutan. Oke, udah kabur. Ajo. Kesemak semua. Gimana Ya. bentuknya? Bentuknya kayak Si gimana? ayam jago gitu. Ngalutik. Oh, letik. Heeh. Sekarang pattern. Harus ayam kate. Ya, sayang sekali. Mau aja anjir. Jai. Coba ini ke tengah bawah. Hijau. Tak obet film tah. Rapi. Nih dengan Bapak Obet Ngopi nak. lagi ngopi. Ngopi. Siap. Itu kopinya kok gitu. Nah, ini air putih. Air putih. Yuk, cukup sekian dari kami video kali ini. Gitu be. Sampai jumpa di video berikutnya. Ciao, terima kasih, goodbye, arigato gozaimasu. Dadah. Jangan lupa mampir di sini, ke sini. Jangan lupa ya mampir ke sini.